basketbolun ana vatanına gelip hem öğrenmek hem aynı zamanda da kendimi ispat etmek istiyordum. Amerika'ya geldik. 21 sene sporculuk kariyerim oldu. Basketbolu bıraktıktan sonra da genel menajerlik, milli takım idareciliği görevlerinde bulundum. Kendimize ait bir basketbol kulübümüz var. Hayalimizi gerçekleştirdik diyelim. En son olarak Orlando'ya gittik. Orada dünya şampiyonasına katıldık. Burası tamamen bir eğlence sektörü aslında. Küçük çocuk gibi yorganı üstüme çeker saklanırdım yani. O kadar zordu benim için. Ya dedi, siz Türkler dedi çok dürüstsünüz dedi. Sadece bunun için bile göç etmeye değermiş. Televizyonda orada burada görünen insanları öldüren teröristler de İslamiyet'i temsil etmiyor. Gerçek Müslümanlar bunlardır. Amerika New Jersey'den herkese merhaba. Bugün tutunanlarda eski milli basketbolcumuz Orçun Topçu Bey'le beraberiz. Kendisi yıllarca profesyonel basket oynadıktan sonra şimdilerde Amerika'da kendisine ait bir basket kulübü var ve aynı zamanda koçluk yapıyor. Orçun Bey merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olasınız. Evet Orçun Bey, ben de topumu aldım. Bu arada koç tişörtümü de giydim. Yani Evet. koç da olduk. Basketten çok anlamasam da. Yıllarca profesyonel basket oynadınız ama gelip basketin ana vatanı olan Amerika'da basket kulübü kurdunuz. Bu nasıl iş? Yaklaşık 21 sene sporculuk kariyeri, 12 senelik de idarecilik ve antrenörlük kariyerimden sonra Amerika'ya geldik. Şimdi de kendimize ait bir basketbol kulübümüz var. Hayalimizi gerçekleştirdik diyelim. Kulüpte daha çok gençlerle berabersiniz. Evet, gençlerle birlikteyiz. 6-16 yaş arasındaki sporcularımızla birlikteyiz. Kulübün ismi SSA. Bir manası var mı? İzmir Karşıyaka'lıyım. Açılımı da Smirna Sports Akademi. Smirna İzmir'in tarihteki eski adı olduğu için Smirna şeklinde koyduk ismini de. Basket yıllarınızı konuşacağız. Burada kurduğunuz basket kulübünde konuşacağız. Ama ondan önce sizi bir tanımak istiyoruz. Orçun Topçu kimdir? İzmir Karşıyaka doğumluyum. Basketbola ilkokul 5. sınıfta başladım. Daha sonra İstanbul'dan Çavuşoğlu Koleji'nden burs teklifi aldım. Ortaokuldan itibaren İstanbul'a gittik. Çavuşoğlu Koleji'nden sonra Ülkerspor'a transfer oldum. Daha o zamanlar Fenerbahçe Ülker olmadığı zamanlar Ülkerspor'du. Ülkerspor'da A takıma kadar çıktım. 2 sene A takımda oynadım. Daha sonra Kocaelispor, İzmir Altay, Edirne Olin, Balıkesir Büyükşehir Belediye, Ali Ağa Belediyesi, Uşakspor gibi takımlarda oynadım. NBA'de oynamış işte Golden State Warriors'la birçok şampiyonluk kazanmış olan Zaza Pachulia, Harun Erdenay, Ufuk Sarıca, Haluk Yıldırım, Orhun Ene gibi sporcularla aynı sahada olabilmeyi, böyle bir ayrıcalığı da yaşadım Levent Topsakal'la. Onlardan da çok şey öğrendik. Bunlar tabii ki benden büyüklerdi, bizim abilerimizdi. Yaklaşık 21 sene sporculuk kariyerim oldu. Basketbolu bıraktıktan sonra da genel menajerlik, milli takım idareciliği görevlerinde bulundum. İdolunuz olan, ilham aldığınız bir basketçi var mı? Benim zamanımda Jason Williams denilen bir sporcu vardı NBA'de oynayan. Onu beğenirdim. Allen Iverson'ı beğenirdim. Gençliğimizin, bizim hepimizin idolü olan Michael Jordan, Kobe Bryant. Bunların hepsini kendimize örnek almaya çalıştık. Avrupa basketi var, Amerika basketi var. Bu NBA'nin ne farkı var? NBA tamamıyla bambaşka bir dünya. Sadece basketbolu size satmıyorlar. Eğlencesini, işte bunun görselliğini, şovlarını tamamıyla bir paket halinde satıyorlar. Yani burası tamamen bir eğlence sektörü aslında. Yani burada playoff'lara kadar basketbol sertlik seviyesi olarak çok yükselmiyor. Ama Avrupa her maçın önemli olduğu, görsellikten daha çok saha içerisindeki basketbola, oyuna odaklanıldığı bir yer. Aradaki en büyük fark bu. Benim de burada belki de en büyük ortaya koymaya çalıştığım farklardan bir tanesi Avrupa'daki takım oyununu Amerika'daki fiziksel oyunla birleştirebilmek. Çocuklara bu eğitimi daha altyapıdan verebilmek. Futbolda çok çalışmak evet insana bir kabiliyet kazandırıyor ama biraz da bu iş Allah vergisi diyorlar. Basket için de aynı şey geçerli mi? Tabii ki de bir yetenek, Allah vergisi olan bir şey var ama yeteri kadar çalışırsanız her zaman için çok iyi olabilirsiniz. Kas hafızası denilen bir şey var. Şimdi attığınızda, şutu attığınızda bunu yüzlerce, binlerce yaptıkça daha iyi olabilirsiniz. Belli bir süre sonra potaya bakmanızı, düşünmenize gerek yok. O sizin otomatiğiniz olmuş oluyor, attığınız şut mekanizması. Basket sadece gençler için mi veya spor bütünüyle sadece gençler için mi? Kesinlikle hayır. 70-75 yaşındaki insanlarla spor salonunda karşılaşıp birlikte basketbol oynayabilirsiniz ya da işte squash, tenis, aklınıza gelebilecek her türlü sporda bir yaş sınırlaması yok. Sporun yaşı yok, dini, dili, ırkı yok. Ne olursanız olun sporun içinde kalmanız hem vücut sağlığınız için hem de mental sağlığınız için çok önemli bir faktör.
Egelisiniz. Profesyonel basketi bıraktıktan sonra buralara sizi getiren şey ne oldu? Basketbolun ana vatanına gelip hem kendime bir şeyler katmak, hem öğrenmek, hem aynı zamanda da açıkçası kendimi ispat etmek istiyordum. Artık bu basketbol içgüdülerim dersiniz, yoksa basketbolun zamanında bana verdiği o zehir mi dersiniz? Kendimi burada buldum ailemle birlikte. Buraya geldiniz ama geli gelmez herhalde bir kulüp sahibi olmadınız. Sizi bekleyen zorlu bir süreç oldu. O süreçten biraz bahsedebilir misiniz? Amerika'ya gelmek tabii ki de başlangıç için hiç de kolay olmadı. En büyük avantajım İngilizce bilmemdi. Ama tabii ki de Amerika'ya geldikten sonra adaptasyon sorunu yaklaşık 1 sene, 1,5 sene ciddi şekilde zorladı beni. İlk önce San Antonio'ya gittim. İzmir'den tanıdığım dostum vardı. Onunla birlikteydim. Onun bana çok faydası oldu. Amerika'ya adapte olma konusunda, öğrenme konusunda. Buradan tekrar ona da selamlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Çok büyük katkısı ve desteği oldu bana. İlk olarak tabii ki de bir resmiyetinizi alana kadar olan bir süreç var. Bu süreçte tabii ki de geçiminizi sağlamanız gerekiyor. Daha buradaki işte sertifikalarınızı almamışsınız, gerekli olan belgelerinizi tamamlamamışsınız. Bunlar olana kadar basketbol dışında farklı şeylerde çalıştım. İlk önce yemek dağıttım. Buradaki yemek dağıtım uygulamalarından yaklaşık 6 ay yemek dağıttım San Antonio'dayken. Basketbol dışında hiçbir işte meşgul olmamıştım. Hem sevdiğim bir şeydi hem de para kazandığım bir şeydi. O yüzden aslına bakarsanız hayatım boyunca hiç çalışmamıştım. 40 yaşında Amerika'ya geldiğimi düşünürsek 40 sene hiç çalışmamıştım. Burada çalışma hayatına adapte olmak tabii benim için birazcık zor oldu. Bir yandan dedim hani ben ne yapıyorum şu anda? Yıllarca aslında o yemek siparişini veren insanken şimdi o yemek siparişini götüren insan olmak enteresandı yani. Çok ilginçti ama kolay değildi. Daha sonra New Jersey'ye geldim. Hiçbir işte çalışmamışken satış pazarlama ile alakalı bir işe başladım. Buranın en büyük market zincirlerinden biri olan ShopRite'a gıda ürünleri satıp pazarlıyordum. Hatta işteki ilk günümü hatırlıyorum. Marketin arka deposuna yanaştım. Yaklaşık bir kamyon dolusu ürün var içeride. O zaman da korona zamanları, market görevlisi ağzında maske, has Amerikalı, ne dediğini hiçbir şekilde anlamıyorum. Zaten maskeden duyamıyorum da. Bir kamyon malın indirilmesi, onların işte girdilerinin yapılması, karşılıklı olarak mahsuplaşılması, faturaların kontrol edilmesi, o günümü belki hayatım boyunca unutmam. Bana Amerika ne derseniz o iş günümü, sırtımdan akan o soğuk terleri, hatta yani şöyle bir şey düşündüm. Evden ve de fabrikadan çok uzaktaydım. Eğer imkanım olsaydı arabayı, bütün malları, her şeyi orada bırakır kaçardım. Eve dönerdim yani. Tabiri caizse böyle küçük çocuk gibi yorganı üstüme çeker saklanırdım yani. O kadar zordu benim için. Ama suya girdikten sonra alışıyorsunuz. Artık ondan sonra hızlı bir şekilde ilerledim. Kendimi geliştirdim. Aslına bakarsanız göçle birlikte insanların işte yemek dağıtması, taksiye ya da bu tür işlerde çalışması farkında olmadan çok şeyler katıyor bize. Yaptığınız o işlerden sonra kendi işinize dönme süreciniz nasıl oldu? Yaklaşık 2 sene geçmişti. Belgelerinizi, sertifikalarınızı tamamlıyorsunuz. Basketbol nasıl yaparımı araştırmaya başlamıştım. Amerika'daki en yüksek koçluk belgesi olan Gold License aldım. Yerel olarak tamamlamam gereken ilk yardım sertifikası, onun dışında buradaki bullying dediğimiz akran zorbalığına karşı almam gereken eğitimler vardı. O eğitimlerimi tamamladım. Koçlukla alakalı yasal şeyleri tamamladıktan sonra bir spor salonu bakmaya başladım. Bir spor salonu buldum. Benim burada olduğumu duyan Türk ailelerin çocukları başlangıçta 3 ya da 4 tane sporcuyla başladı. Duyan geldi derler. Ciddi bir talep oldu. Dedik 2'ye bölelim bu takımı. Artık sporcular fazla olunca 2'ye böldük. 2 tane yarışmacı takım çıkardık. Burada yerel liglere katılmaya başladık. Turnuvalara katılmaya başladık. 2024 yılının yani bu senenin yaz ayında Amerika'nın en köklü üniversitelerinden, aynı zamanda da en iyi spor programlarından birine sahip olan Duke Üniversitesi'nin basketbol kampı için davet alan ilk Türk antrenör olmak nasip oldu. Oradan yetişen birçok NBA oyuncusu var. İşte Kyrie Irving, Zion Williams, Jason Tatum. En üst seviyede NBA'ye sporcular yetiştiren, koçlar yetiştiren bir basketbol fabrikası. And 12 of them. You need to be loud. Whoa! Whoa!
15-20 bin kişinin dahil olduğu devasa bir organizasyona katıldım. Orada antrenörlük yaptım. Dük Üniversitesi'nin antrenörüyle, oradaki sporcularıyla, oradaki menajerleriyle tanışıp karşılıklı bilgi alışverişinde bulunduk. Bu da benim için inanılmaz bir deneyimdi. En son olarak bu yaz 2024 yazında Orlando'ya gittik. 12 sporcuyla birlikte. Orada dünya şampiyonasına katıldık. Aynı zamanda da bir okulda öğretmenliğe başladım. Buranın yerli Amerikalı sporcularıyla birlikte koçluk yapabilme imkanım oldu. Koç olduğu vakit çocukların üzerinde de ciddi anlamda belki etkisi oluyor koçun, tasarrufu oluyor. Bu anlamda yani koç olmak nasıl bir şey? Çocuklara biz burada basketbolu öğretmiyoruz. Çocuklara hayatı öğretiyoruz. Gençleri sokaklardan, kötü alışkanlıklardan, kötü ortamlardan koruyabilmek. Belki hayatta onların yanında birlikte ilk adımlarını atarken onların yanında durup düştüklerinde, tökezlediklerinde elini tutacak bir insan olmak, koçluk. Sizin gibi buralara göç etmiş ailelerin çocukları anladığım kadarıyla sizin kulübünüze geliyorlar. Onların hayatına ne katıyor entegrasyon adına? SSA Spor Kulübü'nü kurarken aslında en büyük amacım da, hedefim de buydu. Buraya gelen göçmen ailelerinin çocuklarını Amerika'ya en iyi şekilde adapte edebilmek, kendi değerlerimizi koruyup aynı zamanda da buranın genel, insani, evrensel değerleriyle birleştirebilmek. Çocuklarda zaten bir enerji patlaması var. Bu enerjilerini mutlaka atmaları gerekiyor. Bir imkan vermezseniz, bir fırsat vermezseniz onlar başka bir yerden bu enerjilerini atacaklar. Bunu siz engelleyemezsiniz. Faydalı bir şeyler yapmanız lazım. Aksi takdirde zararlı bir şeyler yaparsınız. Bu sahaya girdiklerinden itibaren buradaki Amerikalıların yaptığı bir şeyi yaptığı için kendisini burada yabancı hissetmiyor. Okuluna gittiğinde, dışarıda, sokakta, parkta oynarken arkadaşlarıyla işte ben de basketbol oynuyorum, şu kulüpte oynuyorum, benim de maçım vardı, ben de şu turnuvaya katıldım diye konuşabiliyor. Bir diyalog başlatabiliyor. Göstermek istediğimiz şey şu, biz buraya geldik ama biz bilinmeyen soru işareti değiliz. Biz burada hayatın içerisine adapte olduk, o çocuklar için bir hedef koyuldu. Sadece Türkler olarak değil, bütün göçmenlere sağlıyoruz. Aynı zamanda bu bir sosyal sorumluluk projesi. Çok faydalı bir şey oldu basketbol. Hem benim burada bulunduğum komüniteye hizmet etmek hem de buraya dışarıdan gelen göçmen komünitesine hizmet etmek. Aslında böyle iki komüniteyi birbirine bağladık da diyebiliriz. Bunları bu kadar konuşuyoruz ama sadece çocuklara yönelik olan bir şey değil. Örnek veriyorum, ben burada salonlar var, üyelikle gittiğiniz. Bir şut atarken yanınıza birisi geliyor. Aa diyor, sen diyor hani bir basketbolcu muydun vesairesi miydin? Sizinle bir diyalog başlatıyor. Siz onunla konuşuyorsunuz, ilerliyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Daha sonra belki bir maç yapıyorsunuz. Daha sonra öğreniyorsunuz ki, örnek veriyorum, çok önemli bir iş adamı ya da örnek veriyorum çok ciddi bir firmada çalışan saygın bir insan. Yani normalde belki bu insanlarla siz sokakta yürürken ya da bir restoranda bir yerde gidip de tanışıp konuşamazsınız ama sporun böyle birleştirici bir yönü var. Göç eden insanlar, en büyük tavsiyem olabilir. Lütfen gittiğiniz yerlerde sporun içerisinde olun. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir spor müsabakasını izlemeye gidebilirsiniz. Kendinizi bunlardan uzak tutamazsınız. Uzak tutarsanız no name oluyorsunuz ya da insanların sadece günaydın dediği ama ondan sonrasında sizi bilmediği, tanımadığı, belki sizden korktuğu, belki sizden çekindiği, belki de sizi sevmeyen bir insan topluluğuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. New Jersey gibi diversity, yani çok çeşitliliğin olduğu bir eyalette bile Türkiye'den gelenler, Müslüman coğrafyadan gelen insanlara karşı çok ciddi soru işaretleri var. Trajikomik, hala Türkiye'de deveye mi biniyorsunuz? Siz mesela Arap mısınız? Hala daha bunların konuşulduğu bir yerdeyken işte bir Müslüman olup, işte insanlarla konuşup, sosyal hayatın içerisinde olmak, Müslümanların terörist olmadığı, Müslümanların kötü insan olmadığı, nasıl ki siyahi insanları yakan Ku Klux Klan, bunlar Hristiyanlığı temsil etmiyorsa, televizyonda orada burada görünen insanları öldüren teröristler de İslamiyet'i temsil etmiyor. Onlar asıl İslamiyet'in dışında olanlar. Gerçek Müslümanlar bunlardır demek için elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden kendimizi sergilemekten kaçınmamamız lazım. Kendimizi tanıtmamız lazım insanlara. Hatta Duke Üniversitesi'ne gittiğimde güzel bir olay yaşandı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Konaklamayı Duke Üniversitesi karşılıyor. Aynı zamanda da bize yemek kartları veriyor. Günlük $50-60 bir kart veriyor size yemek yemeniz için.
Ben de oraya ailemle birlikte gitmiştim. Biz yemeklerimizi hep birlikte farklı bir yerde yedik. Kampüsün içerisinde yemedik. Kartlar iade edilirken ben dedim ki yalnız bunun içerisinde dedim para var dedim ya ben bunu hiç kullanmadım dedim. Bir anda şöyle baktı nasıl dedi niye harcamadın dedi. Ya dedim ben ailemle dedim birlikteydim onlarla yemek yedim o yüzden bunu harcamadım dedim. Burası için çok enteresan bir şey. Böyle bir baktı, bir karta baktı, bir bana baktı. Çok gurur verici bir şey. Benim şahsımla alakalı değil. Ya dedi siz Türkler dedi çok dürüstsünüz dedi. Kendinizi anlatsanız işte televizyonlara çıksanız ben şöyleyim ben böyleyim deseniz reklamlar verseniz belki milyon dolarla yapamayacağınız bir şeyi orada baktığınızda 150-200 dolarlık bir kartı benim iade etmem karşı tarafta böyle bir şey çıktı. Ben bile şaşırdım yani bir anda oraya gidilmese o kampın içerisinde bulunulmasa iyi bir insan da olsanız bunu gösteremedikten sonra Müslümanlığa, insanlığa bir faydası yok. O yüzden insanların içine girmemiz lazım. İnsanlarla diyalog halinde olmamız lazım ki kendimizi tanıtabilelim. Arda ve Ümit. Tamam mı? Blue oynuyoruz. Toprak böyle geliyorsun. Türkiye'de birçok göç yaptınız. Uluslararası şimdi göç de yapmış oldunuz buraya gelerek. Bu kadar göçün de içinde olduğu hayat size ne öğretti? Göç etmek buz dolu bir suya girmek gibi. Ben de bunu yaşadım. Bir aydınlanmaydı belki de. Sahip olduğun şeylerin değerini daha iyi anlayabildin. Sıkıntınız olmadığı her saniye için şükretmeniz gerektiğini anladım. Türkiye'deki iş durumum vesilesiyle böyle evden çıkmıyordum. Bütün gün evdeydim. Ailemle birlikteydim. Ama bir lezzet, bir fark, bir tat hissedemiyordum. Ama göçten sonra bu hayatın koşturması içerisinde ailenizin bir arada olmanız, birbirinize destek vermeniz ne kadar önemli olduğunu da görmüş oldum açıkçası. Çocukların da o farkındalıkla birlikte mesela annesine babasına yardım ettiğini görüyorum. Aynı şekilde eşiniz de size destek oluyor. İkinci balayı denenebilir yani, ikinci bahar. Evliliğimizin lezzeti arttı açıkçası. Eşime bir kere daha aşık oldum. Sadece bunun için bile göç etmeye değermiş. Herkesin görebileceği bir yere bir şey yazmak isteseydiniz ne yazardınız? Hayattaki gördüklerimle alakalı çok örtüşen bir Albert Einstein'ın güzel bir sözü var. Hayat diyor bisiklet binmeye benzer diyor. Dengede kalabilmek için hep hareket etmeniz lazım. Orçun Bey spor konuştuk. Değişik bir konu üzerinde konuşmuş olduk. Ben keyif aldım. Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Şöyle basket topumu da elime alayım. Belki biraz kabiliyetle bulaşır. Koçluğumuz da var. Zamanımız dar tabii. Son olarak ne söylemek istersiniz? Tabii ki de gittiğimiz yerlerde hayat çok hızlı, çok yoğun. Herkes için tahmin bile edilemeyecek zorluklar var. Ama ben burada kendimi şöyle motive ediyorum. Hani şu anda çalışma zamanı, inşallah ölünce dinleniriz. Türkiye'de zor durumda yaşamak zorunda kalan, zor şartlar altında olan insanlar için en kısa sürede onların bu durumdan kurtulmalarını temenni ediyorum. Dünyanın çeşitli yerlerine göç etmiş olan insanlara da gittiği yerlere en kısa sürede adapte olması ve oralarda başarılı olmasını diliyorum. Umarım sporun evrenselliği, kapsayıcılığı tüm dünyaya, başta ülkemize en kısa zamanda çok daha güzel günler getirir.